Бойзар, маршалла хуьлда. Дела маршалла хуьлда. Бойзар. Иштта хаттар дара-кх, нохчийн мотт ларбар тӀехь, нохчийн мотт юкъара дӀа ца балийтар тӀехь хӀун къахьега деза вай нохчийн къомо? Дала мукъалахь вайн нохчийн мотт вайна юкъара дӀа а бер да бац, нохчийн къам мел лаьтта, нохчийн мотт ларбарехь а, Ӏалашбарехь а, вайна хууш ма-хиллара, вай мехкадас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзанас хьалхо нохчийн меттан де а кхайкхийна, хӀара дерриге а къам цхьаьна тохар, шен матта тӀедерзо Ӏалашонна царна дина хьадогӀуш хӀора шарахь и денош долуш кху шара цо вайна доккха совгӀат дина, хӀара дерриге а 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо ду аьлла. Иза хӀара къоман цхьаалла Нохчийчохь хилла ца Ӏаш, кху дуьненахь мел болчу нохчийн цхьаъ хилла вовшах тохарехь яьккхина йоккха гӀулч ю и кху махкана а, кху къомана а, ша хӀора денна мел деш долу диканашна тӀе. Иштта доккха цхьа дика а ду иза. Иштта вай къам шен маттана гондахь цхьаъ долуш, вай мехкадас ма-аллара а, кхидӀа нохчийн маттахь ойла ян вай къам Ӏама дӀадоладелла хӀинца, нохчийн маттахь ойла ян вай къам Ӏемчул тӀаьхьа хӀара нохчийн мотт дуьне мел лаьтта, лаьттара бу и лаьттара хиларх. Со а, хӀора нохчо а дог тешна ву.